Kilometer 13.600 di Desa Sukajaya, Simpang Gurun. Tujuan Simpang Jering. Pada tanggal 1 bulan 11 2024 jam 4.35 sore. Beginilah kondisi arus lalu lintas di Tol Balinu seksi 2. Oke, semoga bermanfaat. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Full video ada di YouTube. CCTV Tol Jambi Palembang dan CCTV Tol Senawar Tempino.